Ejemplos de ecfrasis. 1. Cristo con la cruz por el bosco, de José Emilio Pacheco. Con los ojos cerrados y serenos, la barba de 3 días y sobre todo la corona de espinas, Cristo soporta el peso de su martirio y dice a las mujeres que lloran: llorad por vosotras mismas y vuestros hijos. No hay más sangre que una herida en el cuello, fruto del roce con la cruz pesadísima que un soldado encaja en los hombros del Galileo. Van al lugar de la calavera, en hebreo se llama Gólgota. Cristo es el centro del cuadro, quizá no su motivo más importante, porque tal vez el Bosco no se propuso cómo saber sus intenciones, pintar otro retablo de la pasión, sino darnos la imagen del mal según aflora en el rostro humano. El tema del rostro es el eje de este siniestro cuadro hermosísimo. Verónica retira el paño corriente en que sudor y sangre imprimieron para siempre el divino rostro. Pero devora la obra la multitud de caras terribles. Barrabás forma la O de un aullido. Un vómito de furia se derrama por la boca de un monstruo ya desdentado. La ira calcina a otro bufón malévolo y sus labios dibujan estas palabras: si eres el rey de los judíos, ¿será posible que no te salves a ti mismo? ¿A quién pretendes salvar si no te libras del tormento y la injuria? De improviso rompe las épocas la presencia de un dominico, aliado a un dignatario adusto, cara de pato, amonesta al ladrón ya muerto. Nadie como Hieronymus van Ecken, llamado Bosch, logró pintar ese color plomizo que a cierta altura de la corrupción se apodera de los cadáveres. Y a la orilla del cuadro los que dan voces: crucifícalo, crucifícalo. No son los habitantes de Judea. El Bosco retrata la danza de la muerte de la Edad Media y los demonios más que humanos de Flandes. El goce brutal de quienes piden más y más sangre. El canalla estremecido de dicha ante el presente y el futuro martirio. Y los dos que se asombran, nunca sabremos de qué se asombran. Pero sabemos en cambio que sin saber de nosotros, el implacable Bosco nos pintó en este cuadro. Solo tenemos que reconocernos. 2. La victoria de Samotracia, de Rosario Castellanos. Avanza como avanzan los felices, ingrávida, ligera, no tanto por las alas, cuanto porque es acéfala. Una cabeza es siempre algo que tiene un peso, la estructura del cráneo que es ósea y el propósito siempre de mantenerla erguida, alerta, y lo que adentro guarda. 3. Buenos días a Diana Cazadora, de Efraín Huerta. Muy buenos días, laurel. Muy buenos días, metal, bruma y silencio. Desde el alba te veo, grandiosa espiga, persiguiendo a la niebla, y eres, en mi memoria, esencia de horizonte, frágil sueño. O la Gibel te dio la perfección del vuelo y el inefable encanto de estar quieta, serena, rodilla al aire y senos hacia siempre, como pétalos que se hubiesen caído, mansamente, de la espléndida rosa de toda adolescencia. Muy buenos días, oh selva, laguna de lujuria, helénica y ansiosa. Buenos días en tu bronce de violeta broncínea, y buenos días, amiga, para tu vientre o playa donde nacen deseos de espinosa violencia.
Buenos días, cazadora, flechadora del alba, diosa de los crepúsculos. Dejo a tus pies un poco de anhelo juvenil y en tus hombros apenas abandono las alas rotas de este poema. 4. Vermeer, de Wisława Szymborska. Mientras esa mujer del Rijksmuseum, con esa calma y concentración pintadas, siga vertiendo leche de la jarra al cuenco, no merecerá el mundo el fin del mundo. Cinco. Soneto Bató, de José Juan Tablada. Manon, la ebúrnea frente, la de cabello empolvado y vestidura crujiente, tus ojos me han cautivado. Eco de mi amor ardiente, el clavicordio ha cantado la serenata doliente y el rondel enamorado. Ven, el amor que aletea lanza su flecha dorada, y en el mar que azul ondea, surge ya la empavesada galera flordelizada que conduce a la citerea. 6. Los amantes, de José Watanabe. Abundantes ropas envuelven a los amantes. Solo un hombro o un muslo están desnudas como pulpas de luz, y los sexos en su quieta fiereza. Si el acoplamiento es inmóvil, las sedas de las ropas no dejan de ondular, las telas delicadamente estampadas con menudas flores de una primavera geométrica, se deslizan por toda la esterilla, avanzando y acumulándose en pliegues breves y rápidos. Si la luz de la carne es blanca, las sedas fluyen como un río de varia coloración, un río que se desprende del cuerpo de los amantes que, cerrados al mundo, ignoran cómo se agitan esas pequeñas flores rojas.